Rimchaksoa ripengrang, gitalgipa video baksa Car Point Tech channel-ona. Ripengrang, da·alde anga na·simangna road sign traffic symbol-ni giminde talatjawa. Indiba rama soroko road marking, road lines salgipani bidingo name dake rongtale talatskagen. Uni gimin na·simang ia video-ko skip ka·gija bon·e chakchike nina jottongkabo. Jedakode road marking, road lines-ni gimin rongtale tale ma·sie ra·na man·a gita. Sorok a·samo signboard songe dongipade road sign information-sa ong·a. Mikkangchi ramani condition-ko mesoksogipa. Jedakode ua road sign-rangko nike nie ma·sie gari salgipa driver gariko salangchina. Indiba road marking aro road lights-de gari salmiting somoio present ong·e, an·ching gari salgipa driver-ko guide ka·a ba dakchaka. Na·a ia road marking aro road lights-ko ma·sie gari salgenchim ong·ode. Uni gimin ka·sara ripengrang, na·simangba ia road marking, road lights-ni gimin name dake rongtale ma·sie ra·bo uni meaning-rangko. Hai da·ode an·ching ia road marking aro road lights-ni bidingo rongtale tale ma·sie sulsul ra·angna. Ia rama sorok jangchio line sala donggipade uan lane-ko divide ka·a ba lane-ko suala. Gnigipa noksa rama sorok jangchio indake tongtang tongtang ba broken line donga ong·ode, paksachina lane change ka·na man·gen aro gari ge·gipinkoba ia broken line-ode re·sekna ba overtake ka·na man·gen. Ripengrang, ia broken line-ni distance-de road condition-ni kri dingtang dingtang ong·gen. Highway-ode gari ta·rake salna man·ani gimin line meter 2 ba meter 3 ro·enba break ong·gen aro uni ja·manba meter 2, meter 3 line dongtaie break ong·taigen. Indiba city town area-ode jeon gari salani speed komia unode ia line kan·dikdike ong·gen aro line break-ba kan·dikgen. Uan gari ta·rake aro ka·sine salna nangani kri indake on·a. Ia roprete jangchio gipok rongchi line salgipakon white solid line ine agana. Ia white solid line-ode lane change ka·nabe aro gari ge·gipinkoba re·seknabe, overtake ka·nabe, mongsongbate ian choljokgijagipa biap aro turning-rango ong·gen. Sorok jangchio indake gipok rongchi line ge·gni donggipakon double white solid line ine agana. Iani miksonganiara proper divider ong·a. Uni gimin ia gipok rongchi ge·gni line salako nikode lane change ka·nabe, gualeba paksachi gariko ra·angnabe. Proper divider ine aganode, for example, four lane-ode jangchio peng·ani donga. Jedakode lane ge·gipinchi maming dakeba re·angna man·jana gita. U-turn ba broken line dongja dipet uko miksongesa proper divider line ba double solid line-ko taria. Next sign continue line ge·gni donggen, indiba rimit ba yellow color-ni ong·gen. Double white line-ni miksonganiara guideline. Double yellow line-ni miksonganiara restriction line ong·a. Ia yellow solid line ge·gni dongode joljol an·tangni lane-kon gari salaibo, gualeba lane change ka·srangnabe. Next picture, ia sign-ara paksachi broken line aro paksachi solid line donga. Jechipak broken line donga, ua lane-ode ge·sa ge·gipin gariko re·sekna ba overtake ka·na man·gen. Indiba solid line donggipa lane-chide gari ge·sa ge·gipinko re·sekna ba overtake ka·na man·jawa. Next sign, rumble strip. Ripengrang, highway-o gari salenga ong·ode bang·en nikenggenok ia rumble strip-ko. Highway-o ia rumble strip-ko gari sala ong·ode gari vibration ong·a gita daka. Actually, iara sign ong·ja, indiba ian gari salgipa driver-ko mikrakata ba mojekjea gita dakatna inesa ia rumble strip-kora dona. Maina highway-o gari salode basakobade fifth gear doke gear ge·sano re·na nangenba gari salgipa tusina sika. Uni gimin gari salgipa driver-ko mikrakatna ba tusina on·jana gitasa iako dona. Uasan ong·ja highway divide ong·gnok, traffic area sokgnok aro speed breaker mikkangchi donga ine gari salgipa driver-ko indicate ka·anasa ia rumble strip-ko highway-o dona. Next sign, zebra crossing. Ia zebra crossing-ko bang·an name ma·sitokja. Nang·ni gari salanggipao zebra crossing donga ong·ode, uno mande batsotna am·enga ong·ode, gariko ua zebra crossing sokna skang stop line ge·gni donggen. Ua line-o touch ka·gija stop ka·bo aro mandeko re·sotna ba batsotna on·chengbo. Next sign, speed breaker. Ia noksao nika gita line salako nikode iakoba zebra crossing dake nikna am·a. Indiba ian zebra crossing ong·ja, speed breaker-sa ong·a. Aro ia speed breaker-ni line-ara gitchinga ba incline ong·a. Ma·signokma da·ode ripengrang, ia road lines ba road marking-ni bidingo. Ka·sa ripengrang, na·simang pangnan ia road line aro road marking uko ma·sisa gari salbo. Jedakode ian an·chingna dakchaka, bilongen an·chingko guide ka·a. Maina agangimin gita ua signboard-rangde an·chingna road sign-kosa mikkangchi indake ong·a, indakgipa rama donga inesa an·chingna mesoksamsoa. Indiba na·a ia road lines ba road marking-ko ma·sie gari salgenchim ong·ode, iara an·chingko gari salmiting somoio tik-takon dakchaka ba guide ka·a. An·ching ia line gita gariko salgenchim ong·ode, an·ching iako name dake ma·sie gariko salgenchim ong·ode, an·chingko a·sel ong·aniko naljokata ba champenga, ba ian an·chingko guide ka·a. Uni gimin na·simang sakantian ia road marking ba road guidelines-ko ma·sisa gariko salna jotton ka·bo. Bano mai dake overtake ka·na nanga, bano mai dake lane change ka·na nanga uni bidingo ianon na·simang ma·sina man·gen. Uni gimin anga ka·donga aro bebera·a, da·ode na·simang ia video-ko niksoe nisoenba ui tale ma·sie ra·enggnok ine mingna. Ka·donga aro bebera·a. Ia video-ko namnika ong·ode na·simang like aro share ka·atpabo. Na·simang ma·sijaenga ong·ode ba na·simangni ma·sina skenggiparangko ma·sina ska ong·ode na·simang ia comment section-o janapatbo. Iasan da·alni video-de, mitela sakantikon ia video-ko bon·e aro chakchike nianina. Grongtaina an·ching mikkangchi gitalgipa aro dingtanggipa video baksa. Da·alnade iano dongtokatenga. Then be safe and ride safe, guys. Bye.